Kita udah melewati sekitaran, udah sampai desa Ciberem. Pencet yo, pencet bareng. Desa Ciberem. Baru sampai Ciparai. Sekitar 3,5 jam dari kota Tangerang. Kalau Ciparai udah lewat. 3,5 jam perjalanan kita nyampe juga di Baduy dengan perjalanan yang lumayan panjang, jalanan yang juga naik turun gunung, membuat Cing Leman akhirnya muntah-muntah setelah turun dari mobil. Muntah Cing. Setelah istirahat sebentar, kita lanjutkan perjalanan menuju pemukiman Baduy luar. Di sana kita udah ditunggu salah satu kenalan Bang Saro. Sebelumnya kita juga belanja dulu di salah satu warung untuk keperluan makan siang di Baduy. Jangan lupa. Udah nggak usah. Memasuki kawasan depan pemukiman Baduy luar, suasana berbeda yang kita dapati. Jauh dari suasana kota yang riuh ramai, di sini sangat berbeda. Perumahannya masih asri seperti zaman dahulu. Adem. Di kawasan Baduy luar ini kita masih bisa buat belanja souvenir. Banyak ibu-ibu yang masih menenun. Kita bisa belanja kain, tas, madu, gula merah, juga macam-macam yang mereka jual di sini sebagai souvenir atau buah tangan bawa pulang. Kita turun ke bawah. Astagfirullah. Hampir setengah jam berjalan, kita akhirnya nyampe di rumah salah satu penduduk suku Baduy luar. Di sana kita dijamu dengan disiapkan makanan berupa nasi liwet, ikan asin, dan lalapan. Juga nggak lupa kita belanja madu sebagai oleh-oleh.
bisa. Yang ini kan Iya. Cuman cuma ada masih asam. asam ya? Iya, Itu obatnya di situ. Obatnya ini ya? Manis Bang. Mantap. Bisa yang gede tadi. Madu asli bosku. Hai. Oh, siapa yang bikin Kang? Pakai tenaga surya? Itu mau beli dari Oh, beli dari luar. Lampu doang ya? Sama handphone ngecas. iya. Golok kayak tadi berapaan Kang? Itu 400 ini. Yang panjangnya 600 yang paling kecil. Bisa ditahu. Jago. Itu apa? Kayak Iya, kayak. singkongnya nggak ada singkongnya. Sedap wanginya. Laper. Nih, ini belum nih. Ya doang makan yang begitu. Dedetan. Hei. Iya. Selipitnya itu derek mungkin. Oh iya. Lu maklum. Ada satu. Tuh satu lagi nomor no. Dulu itu tuh. Itu satu lagi. Ini bisa itu diajarin. Lu diajarin, no? Ini lagi gendong anak lu di kampung gitu. Tahu. Kayak punya anak ya lu. Sok-sokan. Lu udah berjemur pada mati. Ini. Gimana, Cing? Satu. Nah, ya gitu. Ya. Diikat aja lu mah. Nah. Itu bener. Gatal gua. Semua mat. Buatnya tuh. Oh, itu masih jatuh enggak berasa. Kang, banget ya. Makasih. Jalan kok ini. Jam 4 sore kita keluar dari Baduy, kita lanjutin perjalanan menuju pemandian air panas di Cipanas. Nyampe pemandian air panas sekitar setengah 8, kita istirahat sebentar buat berendam. Sampai sekitar setengah 9 kita lanjutkan perjalanan ke puncak negeri atas awan di Citorek. Ini panas bener nih kalau ini mah. Panas. Yakin. Cheers to the wish you were here, but you're not. 'Cause the drinks bring back all the memories. Toast to the ones that are there. Toast to the ones that we lost on the way. 'Cause the drinks bring back all the memories. And the memories bring back memories. There's a time that I remember. Orang mau panas jadi dingin. Ego ya. Kita mulai jalan, tapi hujan deras mengguyur selama perjalanan hampir 1,5 jam. Tiba di base camp puncak selama 4 jam 10 malam. Kita langsung siap-siap untuk mendirikan tenda dan masak buat keperluan makan malam. Jam 10 pas kita bikin tenda.
Satu. Kalau nggak putus mah enak nih. Biar terangan. Talinya. Lu jangan merudah ke sono dong. Kali ini udah mestinya nggak putus tuh. Serot tuh. Coba corotin. Iya. Monyet siap. Biar di situ kuyuk. Gasnya satu itu. Gua bawa 2. Kompornya gua bawa 2. Nggak cukup gasnya itu. Barangan. Oh. Ayo siapa yang masak tuh? Mana ini tempat nasinya, Pak? 2 itu. Satu aja, yang satu buat nutup. 1 doang. Satu buat nutup. Cukup. Nasi Apa rek kalau kebagian? 2 kali lu goyang. Ya udah 2 kali berarti 2 gini. 1 ini 1. Ya. Cheers to the wish you were here, but you're not. 'Cause the dreams bring back all the memories of everything we've been through. Tarik nih. Toast to the ones that we lost on the way. 'Cause the dreams bring back all the memories. And the memories bring back memories, bring back your. Memories bring back memories, bring back your. Dari daun. Bir, kok nggak dicampur cabai apa semua di situ, Bir? Iya. Hah? Enggak. Gimana lu masih lewatnya? Baduy tadi kan kagak dipakai apa-apa. Jangan itu. Coba teman-teman. Mumpung belum jadi bubur nih. Matiin dulu gasnya. Coba dulu gas matiin dulu nih tuh. Itu langsung tuh. Leburan di begini. Tuh, tenda udah jadi 3. Kirim ke itu. Masak nasi mie Aceh bumbu kari nasi Padang. Itu mana? Ini kurang apa nih? Pokok. Iya, lu kesini nih terang kuya nih. Yang terang aja dikibulin mulu. Lagi gelap ya. Udah mati ya. Bring back your. Memories bring back memories, bring back your. Memories bring back memories, bring back your. Sih ngerasainnya mual-mulanya dari tadi. Bukan. Karena belum makan ini. Sekitar jam 12 tenda dan masakan udah siap. Kita lanjutkan makan malam dan tidur. Kata Bang Ali. Ham. Rek udah dapat izin Rek sono Rek. Udah dapat izin sono. Udah kasih aku. Kalau mau malu. Apain? Iya. Hah? Kira. Gimana? Semua bangun sekitar jam 5 pagi. Kita siap-siap ke spot untuk melihat sunrise. Tapi sayangnya cuaca nggak begitu bagus. Kita cuma bisa ngeliat awan, matahari terbit nggak bisa kelihatan. Nggak lama di tempat spot melihat sunrise, sekitar 1 jaman kita kembali lagi ke tenda untuk masak pagi, sarapan, packing dan kita siap-siap pulang. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me.
meant to be in the great outdoors, forever free. Sometimes you need to go and take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell. Jam 6 pagi. Ingat. Oh, ngebas terus. Belah dulu, Roy. Ini nggak di I might lose my mind, waking when the sun's down, riding all these highs, waiting for the calm down. Walk these streets with me, I'm doing decently, just glad that I can breathe. Yeah, I'm trying to realize it's alright to not be fine on your own. Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost in my imagination, and there's one thing that I need from you. Can you come through? Can you come through? Ain't got much to do. Too old for my hometown. Went to bed at noon. Couldn't put my phone down. Ini berdua nih. Ini Fry. Hai guys. Guys. Gestang. Matang ada yang matang ada enggak? Enak. Enggak ada yang enggak matang. Lu sih, Mat. It's all the same to me, just faces on a screen. Yeah, I'm trying to realize it's alright to not be fine. Oke. Mam. Malah dia. I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost in my imagination, and there's one thing that I need from you. Can you come through?
Can you come through? Umur 45, baju masih Batman ya. Angkat begitu angkat. Gua orang nabire pungutan. Wah. Kalau olah sih, Bang. Berani-beranian, Ji. Ah, Berani-beranian itu. berani. Mau apa dipegang itu dong, megangin dong itu, bantuin, megangin doang. Bantuin mari. Ya udah, bebas. Kopi. Bu. Kopi. Apa api? Dua doang. Terima kasih buat teman-teman semua yang udah nonton. Sampai jumpa di perjalanan kita, di liburan kita selanjutnya.